Koala koja može sve. Na jednom prelijepom mjestu, dok zora rumena rudi i povjetarac lagano pirka, pod toplim se suncem dan budi. Mjesto to je gdje životinja svaka u slobodi i igri uživa, samo se koala po imenu Koli u krošnji povazdan skriva. Taj je sivkasti momak bolji od toploga kruha, mek kao plišani medo od pete do čupavog uha. Najdraže mu je bilo ljenčarit pod suncem što blista, drijemati oslonjenu granu i grickati svitak od lista. U sve 3 vještine pravi je majstor koji ne trpi da išta mu smeta. Da, Koli je kralj nemicanja s mjesta, u toj disciplini prvak je svijeta. Visoko u krošnji siguran je dom za sve koji su spori, dok dolje na tlu svi nekamo jure ko da im pod petama gori. Život je dolje užurban i strašan, bučan i suviše stran. A ne, Koli promjene ne voli, gore je miran i spokojan. Stoga se držao svojega stabla, radeći ono što najbolje zna, i na pamet mu padalo nije da ponekad i nešto novo upozna. Stoga, kad mu vombat, naišavši jednog dana, viknu: "Hej Koli, dođi se igrati s nama." Koli odgovori: ostati moram na stablu svom. Imam jako mnogo posla, znaš, nipošto ne mogu napustiti dom." "Zašto ne?" upita Klokan, želeći Kolija upoznati bolje. "Da, zašto?" ponovi Dingo. "Nemaš se čega plašiti dolje." No Koli, koji baš nije bio odlučna i žustra koala, reče: "Ne mogu pustiti granu, na pozivu velika vam hvala." Dok je Koli iz krošnje gledao klapu kako se smije i druži, u dubini duše žarko je želio da im se i sam pod stablom pridruži. No što ako ga ulovi čežnja za domom, vani u mraku uhvati ga san? Rizik je, čini se, ipak prevelik. U pustolovinu krenuće neki drugi dan. Na svaki bi poziv odvratio s ne, od kuće nikada nije htio ići. Jao, čini se da Koli više i ne može sići. Stoga mu je život bio jednoličan, svaki dan isti na stablu tom. Prolazi tjedan za tjednom, vuče se mjesec za mjesecom. Dok svijet se oko njega vrti, on nikako da s mjesta krene, sve dok ga neugodan zvuk jedne večeri iz sna ne prene. Čula se lupa, no nešto je pošlo po zlu. "O ne!" "Skoči!" vikalo je društvo koje se okupilo na tlu. "Pusti se, Koli, nek strah te ne koči. Hvatamo te, stoga slobodno skoči." No Koli ipak se plaši. "Da skočim, ne, slomit ću nogu." "Ne puštam." Čvrsto se držao Koli. "Joj, zbilja, ne mogu." Sruši se stablo uz tresak, krš i lom. Krc, stres, bim, bam, bom, dok Koli je još na drvetu tom. Koli oprezno otvori oko i ugleda svu ljubav nad sobom visoko. Zatim se panđu po panđu od grane odvoji, sav živahan, sretan i bezbrižan, Koli se više ne boji. Ono najgore je prošlo, srušio se njegov svijet, no on se osjeća dobro, sve mu je baš za pet. Stoga, kad mu je vombat veselo šapu pružio, nije više dvojio bi li se s njime družio. A kad ga je Dingo upitao: "Želiš li se s nama poigrati?" Sve su životinje načulile uši i one su željele znati. Odgovor smišljao nije, znao ga je srcem cijelim. Stoga im je rekao samo: "Da, mislim da želim." Koli je na taj dan postao koala koja može sve.
jer život zna biti sjajan kad se na novo pristaje.